Konsellu Ministru delibera atu asina akordu kooperasaun ho Woodside Energy kona-ba projetu LNG no gazodutu no dezenvolvimentu kampu Greater Sunrise. Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru Estraordináriu sábadu ne'e delibera hodi fó podér tomak ba Ministru Petróleu no Rekursu Minerais, Francisco da Costa Monteiro, atu governu nia naran asina akordu kooperasaun ho Woodside Energy kona-ba projetu LNG no gazodutu no dezenvolvimentu kampu Greater Sunrise. Akordu ida-ne'e aliña ho governu nia esforsu estratéjiku sira atu valoriza rekursu naturais nasionál nian, tuir Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu 2011 to'o 2030 nian, no hatudu pasu importante ida ba avaliasaun téknika, komersiál no regulatória konjunta kona-ba futuru unidade LNG ida iha territóriu Timor-Leste. Estraordináriu ida para atu bele aprova projetu deliberasaun rua, ida maka deliberasaun para fó poderes ba Ministru Petróleu e Rekursus Minerais hodi bele asina akordu kooperasaun ida ho Woodside ne'ebé sei akontese iha segunda oin mai. Detalles ba akordu ida-ne'e di'ak liu segunda mai ita ko'alia, mas ohin ami atu dehan de'it katak ami lori hela projetu deliberasaun ida hodi atu asina ida-ne'e. Negosiasaun sira ne'ebé hala'o husi Ministériu Petróleu no Rekursu Minerais ho Woodside Energy ne'ebé na'in ba parte husi kampu Greater Sunrise nian, kria ona kondisaun nesesária hodi formaliza kooperasaun ida-ne'e, ne'ebé fó dalan hodi halo estudu kle'an ne'ebé esensiál ba dezenvolvimentu projetu ne'e. Ho desizaun ida-ne'e, governu avansa iha prosesu implementasaun ba vizaun ida ne'ebé buka atu reforsa industrializasaun enerjétika nasionál, promove diversifikasaun ekonómika, no garante katak benefísiu husi rekursu Greater Sunrise nian sei kontribui direta ba dezenvolvimentu nasionál. Simão Ximenes, Agostinho da Costa, GMN.